Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atadzionetsa ataperekedwa m'manja mwa Simeoni, tikuona lero Yesu Khristu amene ali pakati pathu ngati munthu mzathu akudzionetsa kwa mprofeti wina dzina lake Ana, prophetess Ana. Kuchokera mmoyo wa Ana tikuphunzira kuthokoza Mulungu, tikuphunzira kugwiritsa nthawi moyenerera, tikuphunzira kuti tisaderere zaka zimene tili. Any age is good enough to serve the Lord. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye, ndipo lero ndi Loweruka pa 30 December chaka cha 2023. Tateremu tatsala ndi tsiku limodzi kuti tikwangule chaka chino cha 2023. Komanso mawa tikumaliza msonkha wathu pano pa Tiyankhule na Ambuye. Kodi inu mwatenganawo gawo motani? Tili ndi ndime pafupifupi 1 million yoti lero ndi mawa tikwaniritse. Tatiyeni aliyense achimve mu mtimamu kuti utumikiwu uyende bwino mchaka ichi cha 2024. Mawa toyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 2 ndime ya 12 kulekeza 17. Munthu ochita zimene Mulungu afuna amakhala ndi moyo mpaka muyaya, amakhala ndi mtendere mpaka muyaya. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Benjamin Banda wa Holy Childhood kuchokera ku St. Benedetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 96. Zakumwamba zisangalale, zapansi panonso zikondwerere. Tikukondwerera kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 2 ndime ya 36 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeninso pa tsiku la lero tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu akalata yoyamba ya Yohane. Inu ana, ndikukulemberani popeza kuti Mulungu akukhululukirani machimo anu chifukwa cha dzina la Khristu. Inu Atate, ndikukulemberani chifukwa mumadziwa Iye amene alipo kuyambira pachiyambi. Inu achinyamata, ndikukulemberani chifukwa mwapambana woyipa uja. Ndimakulemberani inu ana chifukwa Atate mumadziwa. Ndimakulemberani inu Atate chifukwa mumadziwa Iye amene alipo kuyambira pachiyambi. Ndimakulemberani inu achinyamata chifukwa ndinu amphamvu. Mawu a Mulungu amakhala mwa inu, ndipo mwapambana woyipa uja. Musamalikonde dziko lapansi kapena zinthu zapansi pano. Munthu akamakonda dziko lapansi, chikondi chokonda Atate sichikhalamo mwa iye. Paja zonse zapansi pano, zilakolako za thupi, zinthu zimene maso amakhumbira, ndiponso kunyadira za moyo uno, zonsezi sizichokera kwa Atate, koma mkhalidwe woyipa wa dziko lapansi. Ndipotu dziko lapansi likupita pamodzi ndi zake zonse zimene anthu amazilakalaka. Koma munthu wochita zimene Mulungu amafuna amakhalapo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 2 ndime ya 36 kulekeza 40. Kunalinso mneneri wina wamkazi dzina lake Ana, mwana wa Fanuel wa fuko la Asere.
anali okalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka zisanu ndi ziwiri zokha, pambuyo pake nkukhala wamasiye kufikira msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu. Ankakonda kudzatumikira Mulungu usana ndi usiku, kumapemphera ndi kusala zakudya. Iye adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu, nkumakamba za mwanayo ndi anthu amene ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya atachita zonse potsata malamulo a Ambuye, adabwerera ku Galileya, kumudzi kwawo ku Nazareti. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu nkukhalanso wanzeru zabasi, ndipo Mulungu ankandalitsa. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, monga tinaonera dzulo kuti Mariya ndi Yosefe anakampereka mwana Yesu kutempire kwa Simeoni kuti akandalitse potsata malamulo awo, kuti akamuumbale. Ndipo chimene chikuchitika ndi chani? Tinaona kuti Simeoni atangomulandira Yesu akutamanda Ambuye, tsopano mutha kundilola ine mtumiki wanu kuti ndipite ndi mtendere, pakuti ndi maso angawa ndachiona chipulumutso. Chimodzimodzi tsiku la lero tikukumana ndi mprofetesi, mneneri wamkazi dzina lake Ana, amene tikumva kuti anali ndi zaka 84, ndipo adakhalako pa banja zaka 7 zokha. Kenaka mwamuna wake anamwalira. Iyeyu tamva kuti mu masiye wake ankakhala ku nyumba ya Mulungu usana ndi usiku kumatumikira, kupemphera ndi kusala zakudya. Koma nayenso ataona kuti Yesu waperekedwa mtempere, atazindikira monga anachitira Simeoni muja, nayenso tamva kuti adayamba kuwasimbira anthu za mwanayo pomatamanda Ambuye. Wokumana ndi Yesu amayamba kutamanda Mulungu. Amene akukondwerera kuti Yesu Khristu wabadwa amakhala munthu wowasimbira ena za ubwino wachauta. Mutha kukhala kuti ziwiri zitatu sizikuyenda, koma you have plenty of reasons to thank the Lord, to tell the story of the goodness of the Lord. Lero tutukamba zonena kuti ndi pa 30 December chaka cha 2023. Tatsala ndi tsiku limodzi kuti timalize the civil year. Count your blessings, name them one by one. Nkuona kuti nditamanda Ambuye motani, ndithokoza Ambuye motani, ndibukitsa dzina lake motani. Mwinatu chatsalapo kwa enafe, it's all about nagging and complaining. Ine nchakachi zakuti sizinayendi. Mwina kumangowerenga zokha zofoka. Ine nchakachi ndadwala ka 7. Ine nchakachi ndinataya ndalama. Ine nchakachi menechi kunandibwerera kuba. Ine nchaka. Yes. Komano, we have more reasons to thank the Lord kusiyana mwinaso ndi zimene tikukumana nazo. Because chifukwa chachikulu choyambirira ndi moyo wathu omwe. So chimene akutiphunzitsa Ana choyambirira ndi kumatamanda Ambuye chifukwa choti takumana naye. Chachiwiri akufuna ationetse kuti palibe msinkhu umene tinganene, monga tinaoneranso nti ana tosaipa komwe, kuti palibe msinkhu umene tinganene kuti uunde wabwino otumikira Mulungu. Ana is showing us that age is not an excuse for serving the Lord. Mwamuna wake atamwalira, she started kumakatumikira ku nyumba ya Ambuye. Ndekuti tithopanga masamu sitikudziwa chaka chenicheni, koma tithakuona kuti kwafikira zaka 84 anali akupemphera. Poyambirira kanatha kunena kuti amuna anga amwalira kumene ndione kuti ine ndine wamasiye ndipanga bwanji. Hayi, kapenanso kumapeto kwa moyo wake kanatha kunena kuti ine ndakalamba palibe chifukwa choti ndidzivutitsire. Ayi. The Bible makes it clear that her service from the time of her widowhood to the current age was a lengthy time. Anatumikira ndi mtima wonse, anazikhuthula ndi mtima wonse. Sanadumphe ndi tsiku limodzi lomwe monga tikuvera mu Luka 2:37 limene sanapite ku nyumba achauta. She didn't say I'm too young, I've too much to do for the service every day. Nor did she say after many years I'm too old to serve. Every day amapita kumakatumikira, limene linali khalidwe lake, chimenecho chinali chizolowezi chake. Chachiwiri chimene Ana kutionetsa nchonena kuti having too much time on your hands is a bad thing. Kukhala ndi nthawi yambiri yopanda chochita ndikolakwika. Muona kuti ataona kuti tsopano sali pabanja, ataona kuti tsopano ali free, anadzipezera chochita kumakhala ku nyumba ya Mulungu ndi kumatumikira. Paulo amanchenjeza Timoteyo kuti uwauze amayi amene ndi amasiye aphunzire kusamangokhala ayi azigwira ntchito, chifukwa akayamba kumangokhala ayamba mabodza,
aononga moyo wawo womwe. Tikawerenge zimenezi nkalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo mutu wa 5 ndime ya 11 kulekeza 13. This is something every woman should avoid to fall into. This is something every youthful person should avoid falling into. This is something every Christian, this is something you and I, we should avoid at all costs. Nthawi zina chifukwa chomangokhala anthu fe timayamba mabodza. Moti tukamba pano ena kumudzi kwawo kuli chitukuko cholambula msewu. Chimene amachita nthawi yolima ngati ino, nkupita basi, kumakachionerera amati chigredara, nkumachionerera chulambula, chalambula, chakhota. Ena ndithu pita pa msewu, madzi alipo, nthawi ali nayo, mphamvu ali nazo, basi kupita pa msewu makawerenga magalimoto. Ayiwo ziwerenga ochoka uko, ine ndiziwerenga ochoka uko, tione kuti amene apambane ndani. Rire! Mapeto ake timakhala anthu ankhanza, mapeto ake timakhala anthu osirira molakwa, mapeto ake timakhala anthu ofuna kulipsira zinthu. Ana, use the head time for meditation, use the head time for the service of the temple, use the head time for fasting. Ino ndine nthawi yathu timayigwirisa ntchito motani. Takumbukirani mufanizo lija timalipeza pa Mateyo 20 ndime ya 1 kulekeza 16. Fanizo la ntchito lembedwa kumunda pa nthawi yosiyanasiyana. Timamva kuti mwini munda adalawirira mamawa. Ndipo amati akaona kuti anthu ena ali aido, amadziwa kuti awatha kulakwa, amapita okatenga pa 9 koloko, pa 10 koloko, pa 12 koloko, pa 3 koloko, pa 5 koloko. He didn't want anthu azikhala aido. Komano timadziwa kuti mwini munda fanizo limene lija amafanizira mulungu wathu. Just look at the stories in the Bible. God will always commission anthu amene ali busy. Anamtuma Mose aliko kaweta ziweto. Anamtuma anenera mbirimbiri. Timamva ndithu Yosefe nduja amapala matabwa. Several people amene mulungu adatuma ndi anthu amene anali busy kugwira ntchito. Ino ndine tidzipezere chochita kuti Satana tisampatse mpata. Kodi suja ena amatero kuti an idle mind is the devil's workshop. Chachitatu chimene akutiphunzitsa Ana is to be focused on our work. Anna was in her constant fasting and prayer. Moyo wake unali umenewo. Chimene tasankha kuti tizipanga ichichi, tichipange ndi mtima onse, tichipange ndi nzeru zonse, tichipange ndi mphamvu zonse, tichipange ndi maganizo athu onse. Mwana kuti Ana akuti moyo wake wonse amapita amayikako nzeru usana ndi usiku, samachoka ku nyumba ya Mulungu. Ambiri, we don't focus on our work. We are not responsible for what we are doing. Chimene Mulungu adandipatsa ndikhutire nacho, ndichipange ndi mtima wonse. Ino ndine pouyang'ana moyo wa Ana, atiphunzitse kuyamba kutumikira, atiphunzitse kuyamba kukonda zimene tikuchita, atiphunzitse kutamanda Ambuye ndi zimene taona, koposaposa atithandize kukhala anthu okwaniritsa zimene Mulungu amafuna moyo wathu udzakwaniritse. Ndikufunireni tsono pamene tatsala ndi tsiku limodzi la chaka ino cha 2023 kuti tiye tipange mapulani abwino. Tipange assess kuti chaka ichi ndachiyenda bwanji, nanga chaka chimene chikubwera ndichiyenda bwanji. Zabwino zimene ndakwaniritsa zipita bwanji patsogolo, zofoka zimene ndazichita ndipanga bwanji kuti ndizikonze chaka chamawa ndisabwerezenso zomwezo. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.